Сәлем достар, бүгін біз Kandy SS300 измельчителіне шолу жасайтын боламыз. Жинтықтауына измельчителі және инструкциясы кіреді. Пышақтың материалы тот баспайтын болады. Kandy SS300 ұсақтағыш әр түрлі өнімдерді пісіруге жылдам дайындауға көмектеседі. Оның күші арқасында ол көкөністерді, немесе жемістерді ғана емес, сонымен қатар ет пен балықты ұнтақтауға қабілетті. Ұсақтағышта соустар, немесе смузи жасауға болады.